Nyob zoo na, hnub no ces kuv tus me txiv tsev wb yuav tuaj mus koom es tus noob xais nkawd lub rooj plig no ces tuaj ces nkawd tus dab laug thiab peb tseem tuaj sib tos, tuaj sib tos no ces peb tseem yuav pais na. Pais ob peb leeg thiab ces tseem tuaj sib tos. Sawv daws nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej sawv daws kuj tseem caum peb sawv daws mus na. Hnub no mus koom tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd lub rooj plig na. Mus coob ob peb leeg thiab. Tam no pab no tias noj qaub tsis noj mov no tseem tawb siab tuav qaub no. Noj ntej peb tseem yuav zov cov qaub no noj peb mam los. Ua tsi. Noj tib teg na, peb cav xav tau nyiaj. Tej cov qaug qaug tsheb xwb ne. Tus twg los tus noj noj sawv tsis tau li tam no. Tus twg los tus sab sab li tam no na. Koj ua dab tsi na? Tus no yog niam ntxawm nkawd tus me tub na. Los, koj ua dab tsi? Koj ua ntawm koj me noob ne. Neb pab qaug qaug tsheb xwb. Tuaj txog los tseem tab tom ua li no xwb na, tab tom tseem tseev nyuj. Tau tuaj txog. Tag kis no kuv hnov tias yog kom Nom Tuam xa lawm tuaj no ne. Ua yog nej twb tuaj ua ntej lawm. Tseem tab tom ua ntsuag na, pab no na. Neb tuaj thiab sav phooj nkauj. Tus no yog wb tus muam na, tus no na. Tus tom no los kuj yog tus muam thiab yog niam tais thiab, ob peb qho sib ze li na. Mas tus no yog wb tus niam tij na. Peb los lig lig ces peb los txog ces nej twb ua no tag. Nej ua hauj lwm li cas hab na? Tsis zoo los tej ho yuav yuav los tus nyob ze. Ua li no xwb, ua li koj pom no xwb. Nej twb ua mov tej tag los? Kuv yawm txiv nyob ntawm no ntawd, kuv yawm txiv ua Noj mov ntawm tsev me ntawd. Yog lub cov xab pij no yog tias leej twg tsis nrhiav tau cov khob no no tsis muaj. Hnub no ua plig rau tus tub thiab tus niam ntxawm nkawd tus me tub na. Plig rau nkawd ces sawv daws tuaj koom cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws kuj tuaj koom coob kawg li thiab na. Ces tab tom niam ntxawm nkawd los txais plig na, niam ntxawm nkawd tab tom los txais plig os. Neb nyob sab nrad thiaj pom neb os. Tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd na. Tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd sawv daws Leej twg tus txhab pem? Ua neeg nyob no, muaj niam muaj txiv, cov niam cov no niam thiab txiv cov xwb, peb cov hauv niam thiab txiv cov xwb, thiaj khov no. Neb tus txhab plig neb tsis.